Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Ilitum akorte pen thanponlo, hor aputhak lam thanpon tha pu. Lasi neli hor aputhak neli kaningje dam thek-unji lapu kali. Bonsitame ison soni ilitum kadokave chinipet ason le ilitum chethan dam nang. Athe ilitum kadokave sitame chinilo, hor ason ke mesen ason ke kali. English pen kethakpon ason dopik, carnivorous, omnivorous, lapente herbivorous. Carnivorous atum abangke lake ok kecholok api, herbivorous lake bap kecho api. Ilitum abangke omnivorous alongsi dodunkoklo. Athe ilitum thengpi thengphrang pen kelong ason ta cho, lapente ilitum marat mareng api ok sitame ilitum cho. Lasi ilitum aphan monit atum abangke omnivorous pu. Ilitum omnivorous ajoine ilitum kenangne ason sitame chojap lapu. Epok kangkrang kre ason sitame ilitum cho. Kenangsot ason kali sitame ilitum chopondet titi. Lasi pini atopic lake ilitum hor aputhak le ilitum chethan dam sinang. Ilitum chinidam nang hor kejun pen kopisi kacheman ma. Lapente ilitum chini pame hor kejun pen ke ilitum akai along thangnat akeme ason sitame vangve. Ilitum jongdam sinang konatsi kechokche ma pu, nanglitum sitame mathapon-ik tha. Pini nanglitum aphan kachethan alam lake neli kematha un-an alamsi nanglitum aphan thanpon thekjotji. Bonsitame la-an suse kachini nangji ason nanglitum along sitame do tahaiji. Neli non an bang throk throksi ne dolo ketheklong. Angtan kali methang ahavar along, adhek atum ke hor kejun pen sitame acham chepadam atum sitame dolo, akai chepavir atum sitame dolo. Dak nelitum ahavar along neli kethekdam long. Lasonlo, banghini abangke alanglitum hor addiction. Hor ajoine alanglitum aphi abangke klem un-e dam un-elo, alanglitum abangke kepadusi ke amethang amatsi suicide detlo. Lason thakthaksi inut akorte hala abangke aphu sitame hingno-daklo. Lapente bangphli akorte atum abangke hor kejun pen loksi keso chepalonglo, lapente alanglitum apran damjuilo. Bonsitame hor araki la-an ajakong thelo. Hor asakor kachemantang atum ke alanglitum kethipo ingko rang sitame alanglitum horsi hangji. Alanglitum phere thekthe, apiso aso aphan sitame chelang pame thekthelo. Lapente apo apai aphan sitame chelangpon pame thekthelo. Alanglitum hor jun longle te ning karong ason sitame avedet titi. Lachot ta kalilang, adhek atum abangke hor jun longle te lam sitame ningje pame thekthe. Bonsitame hor jun longlo pulo tangte alanglitum English Hindi sitame varchenji. Neli hor kejun athe eson soni tokponlo. Dak choklap lapu kali, bonsitame nanglitum pen kachethan rapji aphansi neli ning hanglo. Number isi lake available mate humrui. Nahok le dam sitame hor abangke ilitum thekpon longji. Number hini labang ilitum kematha kesung pen kechepajokji aphan ilitum hor sitame junpondet titi. Number 3, ilitum jirpo jirpi along pen kecharlidun. Number 4, kacherere. Number 5, ilitum party kechodam ahut, ning karong party kechodam ahut, la-an suse ning cheparongji aphan ilitum hor sitame ilitum junpondet titi. Number 6, curiosity pusi English pen pulo, ilitum kachini kangtung. Number 7 lake ilitum jutang jubat keklem ahut mate aron atang keklem ahut ilitum hor sitame kenangsot asonsi chemandet. Ilitum number 1, humrui mate available. Labangso alamthe ilitum chethanpon sinang. Ilitum kadokave sitame chinilo, hor lake ilitum akai nangpajutkok sitame un, mate nangphalangnodak sitame un. Bonsitame adon tin le pupe sitame penang an atum ke hor kedangpon sitame do. Kedangpon nangkok athe lake isi business asonsi ilitum thekpon longlo. Bonsitame ilitum chini pame nangji, labangso ahor ilitum kejor pen ilitum emethang asomar mate ehem asor mate emethang akhei atum aphansi kepavir asonsi mandetlo. Neli lasi labangso ahor aphan neli slow poison pusi amen irpon ingtung. Athe labangso hor itiptip ni kejun pen thangthe pusitame pijo pijo pen ke ekai aphan kanghok thepik. Non nanglitum adhek atum hor dangver atum matha thaiji, hor le dangnelo pulote konat pensi tangka vangpo, nanglisi nangpiji ma pu nanglitum nang-arjundet thaiji mene neliphan. Bonsitame neli jongjong kematha abangke nelitum hor dangde lapente penang atum ke hor dangde atum sitame do. Bonsitame alanglitum akai sitame rengbomlo lapusi. Sita neli lam jongsi chokche pulo tangte nanglitum diapon-ik tha. Ilitum point number 2 alam ilitum chethan dampon sinang. Kematha kesung pen ilitum kechepajokji aphan. Ilitum pirthe along kedo lake prekjam prekjam akesung ilitum akai along vang. Lapente penang an atum labangso akesung pen kechepajokji aphan, labangso atension aproblem pen ilitum chepajokji aphan, ilitum kepajirpoji ke hor aphansi pajirpopo. Lake ilitum kematha kelele mate kematha ke-un-e angthek pinanglo. Neli labangso alam kethan pen hor kejun atum unsubscribe det tahaiji neli channel. Bonsitame neli ning thepik, neli channel along subscriber atum lake alanglitum mate nanglitum akai kechelarji aphansi nanglitum bangso channel sitame subscribe lo pusi neli ning thelo. Lachot ta kalilang, ilitum a-society angbong mesen kevanji ning kehang atumsi subscribe lo pusi neli ning thelo. Horjunlo pulo tangte problem sitame kematha kesung an sitame damlap titi, tingnelap titi. Bonsitame ilitum chinilo labangso kematha kesung lake damde. Alomso aphansi damchoji, bonsitame hor araki jongsi melo pulo tangte, aphrang konsi kematha kesung ma la-an sose si ilitum kematha kesung vangthupo. La-an sose si ilitum kematha ajakong sitame boplipo. Lapen kematha ajakong jongsi boplo pulo tangte, la-an sose si ilitum kematha sitame singponbompo. Point number 3, jirpo jirpi. Ilitum bangso topic ke chethanpon jokloji. Athe ilitum chinilo kadokave sitame, jirpo jirpi pen ilitum mesen ason sitame charlidunji, hingnodak ason sitame charlidunji. Pangbardam nang bangkep ajirpo horjunpo, inut abangke junjelo. Labangso kejunje abang sitame koson ma pu mathapo, alangli sitame kejundun kangtung, mate kechomatdun kangtung doji. Lasi chomatdun chip chip chippo, pilo aphi abangke addiction, mate aphi abangke hor kejun abangphu abangphi chemandetpo. Lasi ilitum kachere nangji abangke, ilitum kachelang ajirpo ajirpi, ilitum ingvai pame nangji. Ilitum jongsi hor kejun ajirpo jirpi dorong pulo tangte, ilitum sitame horjunpo. Hor kejun charlidundetpo. Laso apotsi ilitum komat pensi chingkiji ma, komat pensi chelangji ma, ilitum ingvai pamesi ilitum chingkidun nangji lapen dodun nangji. Point number 4, kacherere. Ilitum pakleng muchot atum, mate sar muchot atum, ilitum osomar athengno pupe, emethang asomar athengno pupe, ilitum hor kejun ma kejun. Lachot ta kalilang, ilitum osomar atum aphan ahut pen ke dah hor namdamtha puta ilitum ketoi sitame do. Lasi osomar atum ke kopima ketheklong, laso atengsi alanglitum sitame charlipo. Non amat jongsi alanglitum horjunji pusitame pijo pijo pen ke alanglitum sitame charlidetpo. Lasi lahai pen sitame ilitum kachere nangji kenangsot. Ilitum jundetlo, ilitum chekhang un-edetlo, ahoklo. Bonsitame ilitum osomar atum athengno abangke lahai a-image mate arjan abangke chepaklangkledet nangji. Neli abang horjunje de. Lapen point number 5 alam ilitum chethan damsi nang, lake party kecho. Ilitum kopi pusi party kecholo, ilitum ning karong ahutsi party choji. Bonsitame ilitum bangso ning karong la-an sose si ning cheparongji aphan pupo, ilitum horsi abong abong nampo, ilitum junpo. Lapen de kosonlo ilitum ning cheparongji kali, labangso ahor ajoine jirpo angbong sitame chebohongdut titi sitame do. Lasi lake ilitum methang le chematha seroi nang, kopi kosonsi ilitum party sitame chonangji ma labang ilitum chematha pame nang. Lahai pen kechepajokji abangke lake nanglitum methang methang chematha seroi non. Point number 6, curiosity pusi pulo, mate ilitum kachidi kangtung pupo Karbi pen ke. Lasonlo ilitum jongsi prekjak ason theklong lapen te hingnodak ason pulote ilitum kachini kangtung sitame dodo. Kopi koson ma pu kachini kangtung. Lapen ajoksi ilitum sitame try dundet titi, chomatdundet titi. Po lapen te pijo pijo pen ke araki sitame nangbonglok titi. Bonsitame ilitum chini pame nangji, akehingno ason ke akehingno si dopo lake. Akehingno ason ke lake akeme ason ekai aphan nangpipelo. Lasi un-an ke ilitum lahai pen sitame chepajok nangpo. Point number 7, labangso point neli vanpon ingtungte, mate chethanpon ingtungte, bonsitame, la sitame ilitum chethan nangkokpo athe lata isi ilitum hor kejun-iji atovar dokok. Lake ilitum ajutang jubat lapen te ilitum aron atang. Ilitum akhei angbong hor jongsi avelo pulo tangte penang an ason ke ilitum pachunpon un-e. Jutang jubat le klemji pusitame hor nangji, arnam akengri le damji pusitame hor nangji. Labang ke ilitum enpon nangkokpo athe ilitum ajutang ajubat mate aron atang ke klempon nangkokji. Bonsitame ilitum kachere nangji abang ke ilitum kejun abang limit nangpo. Over abang junjedet nangpo. Lapen te unte junjedet si ilitum kenangpo. Ilitum kipiji adim pipajir nangpo, kehodai nangji adim ilitum hodai nangpo. Bonsitame ilitum kejun abang ke ilitum methang methang le chematha seroi nang. Nanglitum bangso alam neli kethan apot arju ailo pulo tangte nanglitum neliphan diya pon-iktha. Lapen te diya un-e pulo tangte neliphan kopima nangkipuji ason la comment section along nanglitum puponnon. Lason thakthak si kaprek kaprek do-olang, kopi apotsi ilitum hor kejun ma. Lapen kejutsi ilitum hor pen chekak un-e pusitame ilitum kejun abang pajumpon bom nangji. Ilitum hor kejun pen ingri thamthedet nangji. Ilitum hor kejun pen ilitum esai ilitum chetingnenedet nangji. Lapen te ilitum kethur pen epok arlo thangta avepin pen ilitum hor kejun abang hengnopik. Hor lake ilitum a-liver aphansi attack dam. Ilitum liver jongsi hengnolo pulo tangte ilitum kerengji aphan atovar masi ave. Achot ta kalilang ilitum a-brain, ilitum aphutar lok sitame kematha mara pon bom titi. kematha ajakong aveponbom titi. Ilitum kematha jongsi maralo pulo tangte ajat asai along sitame kepachunji aphan ilitum sungkrungji. Lasi nanglitum osomar atum aphan mathara, hem asor atum aphan mathara, nanglitum hor kejun abang nanglitum pang-arponbomnon. Lapente ilitum thekponlonglo. Hor kejun pen ajoine ko-an he monit atum accident lo, ko-an he apran sitame damlo. Lasi hor pu ason anke ilitum langdam pamelo pulo tangte akimi nangkepi ason ke thangta ave. Uthe ilitum hor junlo pulo tangte alomso aphan ke ning karong ke nangpi. Bonsitame labangso ning karong ke alomsovet aphan. Ilitum ning karong kenangji ke alomsovet aning karong si kenangji kali ilitum. Ilitum aning karong kenangji ke lake forever. Ilitum hor avepin pen sitame ning cheparong thek. Labangso aning karong si ahok aning karong ke. Hala hor kejun pen aning karong abang ke lake ahok aning karong kali. Lapente ahoklo hor arakhi kebontang atum ke hor pen ke keche-oji aphan ke sungkrung. Bonsitame bor-ilo pulo tangte un ke-unvekji. Arnivang hor junverlo pulo tangte ilitum nini pen itip si junchon nangpo. Lapente pijo pijo pen ke nithom pen itip junchon nangpo. Pijo pijo pen ke niphli pen itip junchon nangpo. Lason thakthak si hopta isi pen itip junchon nangpo. Lasonsi pakompon chet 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 si ilitum hor abang ke ilitum sepon nangpo. Lapente hor kachor-ilo pulo tangte ilitum kamatha, ilitum tovar phaksi, ilitum akaprek asai si ilitum klemdet nangpo. Neli labangso video kemonai athe lasonlo. Penang ke neli sitame thekponlonglo, arjuponlonglo, hor kejun pen kehingno ason keklang. Laso apotsi kadokave le arjupon ingtungte pusitame labangso video kelang pen inut akorte mate inut angjir aning chikir lapen hor seponlo pulo tangte ko-an he ilitum along akimi dolo. Ilitum a-society aphan kemelo. Lapente neli ning thelo, ilitum kenangsot ahut si ilitum hor abang ke enponchotpo pusi neli ning thelo. Lapente arnivang ilitum kejun aphan ilitum otponpelo pusi neli ning thelo. Neli labangso video keselam lake junri, jun nangne, jun kartang pule neli keselam kali, bonsitame ilitum cherepon nangji pu alamthe pensi neli labangso video selamponlo. Bonsitame dak jongsi pine kechokche ason dokoklo pulo tangte nanglitum neliphan diyapontha. Lapente kaprek a-video along ilitum kaprek alam ilitum puthot chethan damthu sinang. Lasi dome thakme, kardom.